nemlal-d akked tlawin-agi n lḥerma, n lbaraka, i wakken ad nesqerdec kra n temsal. Ssarameɣ ad d-teddum yid-neɣ alma d taggara. Tella yid-neɣ xalti Malika n At Ɛekkuc, azul fell-am. Azul, azul fell-awen. Lxir fell-awen. Labas? Labas. Xalti Ǧamila, azul. Fell-awen, ṣaḥa lefḍur-nwen. Ṣaḥit. Xalti Lwiza. Azul fell-awen, ṣaḥa lefḍur-nwen akken tellam. Ṣaḥit. Mbarka. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen a dayi ɣur-neɣ. Xalti Faḍma Saɛidi. Azul fell-awen, ṣaḥa lefḍur-nwen. Akk wigi i d-ismeḥsisen, ncallah ad ken-yeɛjeb wayen ara nexdem. Ncallah. Lina, Lina, azul fell-am. Zuhra Zuzu, azul, azul. Fatat Lmejnuna, azul. Zakiya, azul. Ikram, azul a tuzyinin. Ṣaḥit a Ikram, lɛeslama-m. Qqimet-d yid-neɣ ihi. Sonia, Sonia, azul, ṣaḥa fṭurkum. Sonia Yeḥyawi, azul fell-am. Tawaqur TV, azul, ɛeslama. Tiziri, azul. Naǧat Meǧri, azul, ṣaḥa fṭurkum a tucbiḥin. Ṣaḥit, ṣaḥa lfaḍur-nwen dinna. Siyaḥ Insi, azul, nekk d Nadiya At Ɛli Waɛmer. Azul fell-am a Nadiya, amek telliḍ, amek llan ṣḥab Sellum, ɛeslama. Naɛima Seɛdawi, azul a Nadiya, lɛeslama-m a Naɛima, azul fell-am. Ikram, amek ttal fell-asent tucbiḥin-nneɣ? Ttal akk fell-akent. Sonia, arǧu, ad ddmeɣ le haut-parleur. Malika n Xali Sliman, azul, ṣaḥa fṭurkum, ɛeslama a Malika. Tawaqur TV, passe un grand bonjour à Mbarka, s'il te plaît. Seld fell-am, Tawaqur TV, zekri-nni, tin yesɛan akk la chaîne-nni. Mačči Ḥasiba. Mačči tin ay yettnawalen akken, tawaqurt-nni, tinna tesɛa la chaîne daɣen, txeddem-d akk akka les reportages f iwaqquren irkel. C'est une Zikri daɣen. Pirol, mačči d tinna, tagi Zikri. Pirol, azul a massa, s tezmert imensi-nkent, ṣaḥit. Dieu merci, azul fell-akent, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥit, ɛeslama. ABNDZ, ttalaf, nanna Mbarka, ɛeslama-k. Irsal ṣṣura, azul fell-awen, ṣaḥa fṭurkum akk, ɛeslama. Dihya Merzuq, azul fell-akent, ṣaḥa lfaḍur-nkent, ṣaḥit a Dihya, lɛeslama-nkent a xalti, ṣaḥit a Malika. Donc, ad bdut tadwilt-nneɣ i tecbeḥ teqbaylit-nneɣ, i tt-yernan ccbaḥa n wudmawen, d udmawen, ṣaḥit a Ikram. Karima Boutmar, tu lui passes un grand bonjour. Ṣaḥit a Karima, ttal fell-akent, Karima Boutmar si Fransa. Priol Rams, massa, nekk d Oceana Merlin, azul fell-am a Suhila, ɛeslama, Suhila. Nadia Saɛdun, azul fell-akent, ɛeslama Nadia. Gaya Jami, azul fell-awen, ɛeslama. Katia Mansouri, azul fell-akent, a tilawin lɛali s teɣzi leɛmur-nkent. Ṣaḥit, ɛeslama. Di tazwara, ad nezwir deg warraz-nni n Belɛid Ɣalya, tadagi s-tefkeḍ a xalti Malika, i xalti Ǧamila tawi yid-s, d winna. D winna, nhegga-t-id. Mebruk fell-am a xalti Ǧamila. Attan temsalamit. Ṣaliḥa, salut du sud de la France. Ɛeslama-m a Ṣaliḥa, azul fell-am. Ikram, in-asent ad yi-dɛunt ad rebḥeɣ daɣen ad ḥluɣ, ncallah, Ikram. Ata qqarent akk ncallah. Ncallah. Priol Rams, tcebḥemt tadwilt-a tiwaqurin, ṣaḥit. Awafan tin yellan dinna yid-kent deg tɣimit-nni taẓidant am tammant, ṣaḥit a Siyaḥ Insi, merci beaucoup. Katia Menṣuri, i wardiwen-ik ulac wa yi-t-id-yiwi. Tiwiḍ ɛni kullec? Ak ma ɣ-tekfuḍ ad neldi taḥanut. Anayis Yamina, mebruk fell-akent, ṣaḥit. Amina tijidatin-inu, ṣaḥit a Ikram. Ferruǧa Belɛid, azul fell-akent a tiwaqurin-nneɣ lɛali. Ṣaḥit a Ferruǧa, txuṣ yemma-m. Ad txuṣ yemma-m, attan. Ṣaliḥa Ben Dahar, azul a massa, ɛeslama. Non, ulac wa yi-t-id-yehdun. D ṣṣeḥ, ulac wa yi-t-id-yehdan, Katiya. Tugiḍ ad d-tbaneḍ, ṭṭalfa am-t-id-nehdu yakk, kem-nemsalam. Atan hdant-am-t-id. Meqqran Imerzuq, azul fell-ak, fell-akent a tisekrin idurar-nneɣ ɛlayen ɣlayen. Ṣaḥit, tiwaqurin yerna d ṣṣeḥ, Dihya, ṣaḥit. Atan hdiɣ-am-t-id a Katiya Menṣuri, atan tehda-yam-t-id Ṣuniya. Donc ass-agi nemlal-d, nemmeslay akka ciṭuḥ, akka i wen-d-nniɣ d tiɣimit n teqbaylit, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb. Katiya Menṣuri d aqeṣṣer kan, neẓra Katiya. Faṭima Menṣuri, azul fell-akent. Tisekrin-nneɣ, ṣaḥa lfaḍur-nkent, ṣaḥit. Bon, Ṣaliḥa Afalay, merci pour lqeɛda. Ṣaḥit Ṣaliḥa, ɛeslama. Ṣaliḥa Ben Dahar, in-asent akk azul, ad kent-teqqar akk azul, Ṣaliḥa. Ayu, ferḥeɣ yes-kent, ṣaḥit. Nadya Saɛdun, uɛiɣ deg-kent rriḥa n yemma, ad kent-yeḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah, Nadya, ad yerḥem Rebbi yemma-m, ncallah. Ncallah, xalti Fazya, ɛemmi Ɛli, nessawaḍ-as ṛṛeḥma syagi. Wigad akk yemmuten, nessawaḍ-asen ṛṛeḥma. Tḥemmel akk lɛebad, tḥemmel akk lɛebad. Asmi tella, asmi tella, mi nniɣ-am eǧǧ weltma. Nniɣ-as kedba. Fazya d Musa. Fazya ɛemmi Ɛli. Ma nniɣ-am teǧǧa-tt. Ula d iḥemmel ireqqmen tiwi-yas-ten. Rebbi ara iḥemmel ireqqmen tiwi-yas. Twalaḍ, si ṛṛeḥma. Temmut, ruḥen-d yessi-s ɣur-s, ruḥen-d ar tura. Akka. Ma nniɣ-am ur texdim ara deg-s ayen lɛali. D ṣṣeḥ, akka si ṛṛeḥma. Ncallah. Atan dɛant-as akk s ṛṛeḥma, Nadya, ncallah amkan-is di lǧennet. Wiza n Ayt Ceɛlal, Wiza n Ayt Ceɛlal, ṣaḥa lfaḍur-nkent, ṣaḥit a Lwiza. Sonia, Sonia, m-teqqar xalti Malika, cukkeɣ ad ɣ-d-ɛiwdeḍ lxebz ddar ass-agi. Yerna twalaḍ i lxebz ddar-is, Sonia. Mačči akk. Yecɛel. Am qqarent diri-t, xalti Malika. Ay, atan. A tismin. Tismin. A tismin, a tasment. A wi kem-iɣucen, a tismin. Xalti Ǧamila, yelha lxebz ddar-is ass-nni. Ixuṣ. Ixuṣ xalti Lwiza. Barka. Xalti Faḍma. Ixuṣ, iban deg la photo. Mačči kif kif. Xalti lxebz ddar imassen ixuṣ, xalti Malika. Ma nniɣ-am d win i d lxebz ddar. Sanuj di jus texdem ḍar-ak tazwara. Ad txedmeḍ zzituna. Ixuṣ yerna ur am-d-ibiɣ ula d sinuj. Yerna ixuṣ. Am teqqar Karima yeddubbez. Am teqqar Karima Butmar yeddubbez. Am teqqar ya Raḥda Karima. Am teqqar Zakiya yeddunnez. Gerger. Malika, ini-d kan ṣṣeḥ tura, hu, nuɛa, diri, liqal. Malika, ur iberrez ara, ixuṣ, ur yelha ara. Nnant anta ur d-qqarent akk diri-t a xalti Malika. Hat ayman-ik i yettasmen, ihi. Lɛali. Muqel a Nadya. Yerna lhar txeddem ayen lɛali. Ayen iɛeddan txeddem ayen lɛali. Ma tikkelt-agi, tikkelt-agi, Ikellex-as. Ma d winna, ixuṣ kan cwiṭ. Am qqarent mačči akk d win i d lxebz ddar, nniɣ-am yiwet ɛerḍeɣ-t-id, qrib yeẓẓeɛ wergaz-iw. D acu ara d-iniɣ? Am teqqar xedmeɣ la recette-nni txedmeḍ akken, la recette-nni tumɛint. Ih. Yerɛeb. Ad yeffeɣ yeccef yerna tɛedda. Ad yeffeɣ uqran ad teẓreḍ. Atan am yeqqar wagi seg Bgayet diri-t am nettat. Am qqaren diri-t am kemm. Lɛali-k. Ih, ur kem-icekkren a tislit. Lɛali-t lxebz-iw d lɛali-t. Seksu yiwet lɛali-t, iwzan-iw d lɛali-ten, ccɣel-iw akk itɛedda. Ih, a yelli. Ma sxeṣreɣ deg wagi, semḥemt-iyi. Awa, atan daɣen am d-ketben, xalti Malika, am qqaren semḥ-iyi kan, ma d win umi qqaren medden lxebz ddar, ma d win i lxebz ddar twaqqurin. Ih. Kif kif. Kif kif, wala kif kif. Am yeqqar diri-t. Mačči kan xedmen twaqqurin lxebz ddar. Ih, qqaren cbiɣ-d ɣur-sen. Xalti, rju, xalti Lwiza. Ini-d kan ṣṣeḥḥa, xalti Lwiza, rju. D lxebz ddar winna. Rju, susem leɛnaya-m a xalti Malika, d acu texdimeḍ a lxebz ddar, ɛla nhedder. Xalti Lwiza, yelha lxebz ddar. Ass-nni. Amin. Nar lxebz ddar tikkelt-a, ɛemmdeɣ-as ula d ur d-fkiɣ ṣṣilu. Ur d-fkiɣ ṣṣilu. Rriḥ lxebz ddar-is. Yesɛa sskeṛ, yesɛa kullec. Ɛni nexdem nekki. Ih, muqel ayen yebɣa ad d-tali tuli. Ṣafi, tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣuccent-kem d tasma. Ayɣer ur d-tennint ara lmeqruṭ n xalti Lwiza diri-t, lxebz ddar imi diri? Arju, arju kan a Sina, arju ad n-steqsiɣ. Muqlet wigad yellan. Arju, arju. Wigad yellan dagi, leɛnaya-twen, yelha lxebz, isem-is, yelha lmeqruṭ-nni n xalti Malika, init-d ṣṣeḥ. Arju kan, atan am teqqar tagi kif lmeqruṭ, kif lxebz ddar. Kif lmeqruṭ, kif lxebz ddar. Am teqqar Karima, ma nettu lxebz ddar, i matan. Neɣ a xalti, d tismin a xalti Malika cukkeɣ, d tismin. Am teqqar d tasment, d tasment. I wergaz-im d acu i m-d-yenna f lxebz ddar? Yelha i wigad ur yesɛin ara tuɣmas. Yencef. Anɛam. Ad tsal fell-am Ḥasina Uccen, am teqqar yemma lɛali, bonsoir les braves femmes tucbiḥin, atan tsal-d ɣef yemma-s. Kahina Saɛidi, azul fell-akent, ttxil-m, siweḍ-as sslam i Nna Lwiza, in-as ttsellim-d fell-am tameṭṭut xali-m akked yelli-s xali-m. Saɛidi Kahina. Saɛidi Kahina, ruḥ, Kahina. Wala kem, mselxir fell-awen kemmini wala ar Farid. Kemm d Farid. Kafi, Kafi Nwar, azul, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥit. Pirola teqqar d luxe. Wellah, Wizan Ayt Ceɛlal yelha lmeqruṭ, yelha lxebz ddar, d tismin i d-iheddren. Tagi teqqar d tismin, atan tagi tdufeɛ-d fell-am ayenni. Ṣalḥi Asmahan, arju tagi, tagi ẓriɣ-tt Asmahan, leɛnaya-m a Asmahan, yelha lxebz ddar, ini-d ṣṣeḥ Asmahan. Yelha lxebz ddar n wass-nni, ini-d kan ṣṣeḥ Asmahan. Aha tura bdumt, Ikram, ṣaḥitu, Nura. Arju nettraǧu Asmahan d acu ara d-tini di lxebz ddar, imi nekk ẓriɣ belli yelha, ara setḥaɣ kan ad m-d-iniɣ ass-nni. Ula nekk ttasmeɣ, balak. Akk lɣaci. Balak setḥaɣ. Am teqqar xedmeɣ-tt-id, wellah ma iwenneɛ-iyi. Ismaɛil. Ṣalḥi Asmaɛil. Am teqqar xedmeɣ-t-id ur iwenneɛ ara. Am akken txedmeḍ kečč, ur s-d-yeffiɣ ara. Acu i s-tenna? Am teqqar Nura taqbaylit seg Uqbu, lxebz-nni, tidet kan cwiya kan. Atan wagi neɣ tagi, Biki Kic, ad d-salen seg Montréal, Canada. Azul a tibaḥanin. Ṣaḥit, ɛeslama. Ikram, ayuh. Tenɣamt-tt meskint, ameɛna, wellah ula d nekk setḥaɣ. Iniɣ-ines, ay, am teqqar, setḥaɣ kan am d-iniɣ, meɛna diri-t. Ini-as ruḥ ɛiwed la recette, am teqqar Sonia Yeḥyawi, ruḥ ɛiwed la recette. Ini-as ula d kemm. Lidya Idyas, xalti Malika, lecɣal-is amack-iten, ini-as lxebz ddar-im d amxalef. Sonia. Naɛima Ṣalḥi, azul a Nadya, ɛeslama Naɛima. Wahiba Ḥmici, azul fell-akent a tuḥricin, ɛeslama Wahiba. Tawaqurt TV am teqqar yelha mliḥ. Wigad ur yettasmen ara. Pirol Rams, waqila ala nekk i d-yennan yelha d amxalef. Am teqqar azul a xalti Sonia Yeḥyawi. Acu tettnadiḍ akka tura skan? Ḥamid Ǧirǧira. Ḥamid Ǧirǧira, yagi am yeqqar yelha txedmit i temɣart-iw, am ackit, ackit. Ḥamid Ǧirǧira, lxebz dari. Sonia, ḥemmleɣ-kem mliḥ. Lxebz-nni ala. Am teqqar ma kem ḥemmleɣ-kem, ma d lxebz-im ala. Sonia. Teqqar ma kem ḥemmleɣ-kem, ma d lxebz-im ala. Ay, ma mtaɛkeḍ ɛni? Wallah a sidi, di Fransa ɛerkent. Qqerṣent, qqerṣent. Ha qqerṣeɣ. Ay, ɣer kan kent Algérienne Kabyle Bǧawiya, azul fell-akent irkelli, merci pour ce live, ɛeslama. Bon, xalti Malika, atan tekkiḍ di lkamira cachée. D aqeṣṣer i ttqeṣṣir, ttqeṣṣir, lɛali-t lxebz ḍarib. Am qqaren akk amackit. Tfeqɛeḍ neɣ ala? Tfeqɛeḍ neɣ ala? Tfeqɛeḍ cwiṭ. Ini-as, ini-as Mḥend Ayen. Amali. Ini-as Mḥend Ayen. Am qqaren tettban-d m lecɣal lɛali, afḍal waṣafat atan tettaḍsa, Ḥasiba Zekri, Zakiya tettaḍsa, Naɛima Ṣalḥi, Allah ibarek, Wahiba Ḥmici tettaḍsa, Ikram tettaḍsa, Ṣalḥi Asmahan, am teqqar wellah ar amackit, ini-as tameṭṭut uneṣ, Allah ibarek. Attan tura tebda zzux, ruḥ mturi. Tura daɣen ad teṛwu ccekkaṛ. Allah azid. Ad tzeɛfeḍ. Ad tzeɛfeḍ. Ad teqqar ini-as ad wen-d-xdem tagzart ad teffeɣ amackit. Am teqqar tagi Lidya. Ini-as ad wen-d-xdem tagzart. Ad xedmeɣ tagzart. Acu lbuɛab iman-im d ufujil ad teqqimeḍ. Terɛed. Terɛed. Dɣa ma terniḍ zzituna. Xedmeɣ ad tt-id-ddmeɣ akk. Dɣa ma terniḍ zzituna. Ha-tt-an lxalet azemmur. Zzituna weḥd-s. Ini-d yiwen azekka ad xedmeɣ zzituna n xalti Malika. Zi yiwen. D hḍer i d-iɣem zzituna yiwen akk. Am qqarent bravo xalti Malika, lmeqruṭ n Nna Lwiza lɛali-t, parce que teḥfeḍ-it ar ɛemti, Nna Ɛdada, fell-as yeɛfu Rebbi. Ah, tagi tfaqam, a sidi, wallah. Tin i m-d-yennan akkenni. Ṣaliḥa Afala, yiwen teqqar acewwiq, leɛnaya-tkent, wiyaḍ daɣen bɣan inzan neɣ lemtul, bɣan, donc ad nruḥ kan cwiṭ cwiṭ. Café Noir, ça me rappelle yemma, qeɛda magnifique, ṣaḥit, Café Noir. Tawaqur TV, aḥuddu, aḥunnu fell-am a Nna Malika. Karima Boutmar, elle a mangé zitouna aujourd'hui. Teqqar ma teččiḍ zitouna ass-agi daɣen. Karima Boutmar, ass-agi d zitouna i teččiḍ neɣ ala? Ass-agi ala. D acu-t? D lefrik, d aya. D aya. Aṭas n rriwayat i texdem leɛca. I lburak-im yerɛed? D amxalef. Yerɛed, d amxalef, yerɛed. D amxalef. Ḥasina, Ḥasina, lmeqruṭ n yemma yufrar. Ur kem-icekkren, ur kem-icekkren a Lwiza. Ruḥ atan a Ḥasina. Ulac-it, llant. Bon, ad nkemmel, Sonia, ass-a d abakur, am teqqar ass-agi d abakur i ččiɣ. Bon, teqqar Suhila, ayɣer ur teqqareḍ ara les commentaires? Semḥ-iyi a Suhila, aṭas les commentaires i yellan, tikwal akken dha nhedder yid-sen. Anta ɣ-d-yawin acewwiq gar-akent? Ad teqqar Malika n xali Sliman, Malika Tbudha. Malika Tbudha. Ad teqqar awa yilin gar-akent, tetweḥc meskint. Malika, Malika Tbudha. Ad talent akk fell-am a Malika. Ṣaḥit a Malika, argaz-im. Aslam akk iɣriben akken ma tellam. Ṣaḥa Remḍan-nwen, ṣaḥa faḍur-nwen. Ṣaḥit a yelli, aql-aɣ ad nettemyaɛu akka am akken d-tusam, am akken nemẓer. Am yeqqar wagi n Bgayet, xalti Malika, nḥemmel-ikem. Atta tella daɣen tagi. Waḥed 20 neɣ 30 di Bgayet. Azul a Nna Ṭawes. Ṣṣeḥ akk fell-akent. Labas, tura i d-lḥeq ayenni. Ṣaḥa fṭurkum akk. Ṣaḥit. Amek, wa ɣ-d-yawin ihi acewwiq? Ad kent-teqqar amack-ikent. Acewwiq lɛali, ya Faḍma, xedmeɣ-id. Aha ziɣen di lxaṭer-nneɣ irkelli, lxaṭer-nsen. Xalti Xalti Faḍma tḥemmel ad tt-yeɛlay, yeɛlay, yeɛlay, ya taẓrut. Ruḥ ziɣ a xalti Faḍma. Maɛlic, maɛlic, ad Am teqqar Karima Bugmar, lɛeslama ma ṭawes. Yesselmek a taɛzizt. Ad ken-yesselm Rebbi kra yellan din. أفضل الوصفات، ɛeslama a ṭawes, ṣaḥit. Xalti Faḍma. Cwiṭ, cwiṭ, as-nekkes teɣlaq, xalti Malika, tura ilaq ad akk cwiṭ. Kra yellan dagi, ay tsemḥem, tiyersi wass-agi beḥbeḥeɣ aṭas. Maɛlic. Acu zzeɛter, akken yella zzeɛter. Zzeɛter. Ad iɛeddi ṭṭiq, anta taluft ur nefri. Ṛebbi d aḥnin yettferrij, d aḥnin yettferrij. Sennig-neɣ la d-yettwali. Iwɛed akk lɛibad-is, ama yelha ama diri. Yessetma tiwaqurin, ama ccḍeɣ abrid ɛfumt-iyi. Am yeɛfu Rebbi, tanemmirt. Tanemmirt, am qqaren am yeɛfu Rebbi, akka, d ayen lɛali. Ass-agi le flan deg deqqi, xalti Malika, yak. Refd-d ziɣ yiwen. Tan xalti Ǧamila. Deg deqqi yetɛedda. Ṣṣeḥ, yeɛni, d lekdeb ad qqareɣ. Caméra cachée. Caméra cachée. Ini-as ǧeɛlem ala kunwi i yesɛan di Fransa. Nekk i s-yennan ini-d deg deqqi, ini-as kunwi ččet dinna. Aruḥ ad sen-tekkseɣ ṭṭeɣlaq, ad sen-ṭṭeɛleɣ yiwen usefru, ad susment, ad ksent akk ṭṭeɣlaq. Am teqqar Sonia, semḥ-iyi kan, am teqqar ur nesɛi wara nekkni wagi, ata Sonia tesɛam kenwi wagi. Maɛlic, maɛlic. Ǧamila, ad tcekkreḍ tiwaqurin, a sut lecɣal lɛali, a sut ṭṭɛam aẓidan, sut wanɛam yezga f yimi, xeddment i merra taduṭ akken ad kksent tibitin, ad ɣumment arraw-nsent, ad ḥmun di cctawin, tiyaḍ ẓeṭṭent ibrenyas, tiyaḍ la ttrebbint arrac, tiyaḍ messlent i teqqi, tiyaḍ ssewwant lemɛac, tiyaḍ ẓeṭṭent akruci, tiyaḍ ttxiḍint leqmac, llant tuǧǧal timecṭaḥ, tigad ur nesɛi yemma-s. Xedment ixxamen f ṣṣeḥ, bnant-tt-id ɣef lsas. Rebbant-d arraw-nsent almi d-kkrent d isulas, tagi d taqbaylit taḥrurt ḥezna tin tṛebba yemma-s. Tagi d taqbaylit. Am yeɛfu Rebbi. Ad uɣaleɣ ɣer tigad ur nesɛi dderya. Tigad ur nesɛi dderya, sɛant Rebbi d aɛessas. Lǧennet ad zedɣent leɛli, lemluk ad ḥarbent fell-as, iwin taɛwin azedgan, ulac wa yehdren fell-as, iḥemmel-itent Sidi Rebbi, daymen anta-t ɣer tama-s. Am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, ṣaḥit, am qqaren taḥuddu, aḥunnu, am yeɛfu Rebbi, tekcem-d Belɛid Ɣaliya, am teqqar azul fell-akent. Arraz-im a Ɣaliya, atan tiwi-t yemma-m. Hatan, hatan srid. Neɛreḍ-d yemma-m ad tawi srid, Wahiba Ḥmici. Ini-as ur tettakeḍ ara i xalti Malika. Tettili. Labas, tiqcicin timeqqranin labas. Aḥuddu, aḥunnu, ṣaḥit. Am qqaren aḥuddu, aḥunnu. Wa ara d-yernun tura acewwiq nniḍen, neɣ ad d-yernu. Am teqqar Ɣaliya, mebruk fell-am a yemma lɛali, Wizan Ayt Ceɛlal, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Nekkni, isem-is? Nekkini ur sɛiɣ ara dderya, meskint Lwiza, am teqqar yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, ur tesɛi ara dderya. Lwiza Ayt Ceɛlal, cukkeɣ-tt n Tizi Uzzu. Normalement n Tizi Uzzu. Am d-ifk Rebbi, ncallah, am qqarent, am d-ifk Rebbi, ncallah. Rebbi tiwwura n lxir. Ncallah. Rebbi deg waggur Remḍan, Aql-aɣ ara ndeɛɛu, nettak ddeɛwa lxir i teɣrifin, i yiɣrifen, i wigad ur nesɛi ara, i wigad yesɛan. Mi d-nebder igad yesɛan, ilaq ad neknu igad ur nesɛi ara, akken ad ttarran arraw-nsen di ṭṭerf. Wagi d tikci Rebbi, ur nezmir ara ad kent-nefk, d Rebbi ara d-yefken. Aql-aɣ ara ndeɛɛu s lxir, qqaren-ak neẓẓal ad nedɛu s lxir, deg waggur n Remḍan nettuba, Rebbi ɛziz amin, fell-akent ad tefsi ccedda. Ncallah. Wigad ur nesɛi ara, imaḍilen-nni iɣriben ad d-uɣalen akk bxir s axxam. Ncallah. Aql-aɣ nettraǧu talwit ad yekkes lehlak, ad d-asmen myara. Ncallah, am teqqar Ḥusina Uccen, ad kem-iḥrez Rebbi, asefru-agi lɛali, Nura Taqbaylit, Lwiza, anida? Ad teqqar Lwiza, nekkini seg Wat Sili, d Fransa. Ala. Xaṭi, ur ẓriɣ ara anda i d-zgan, anda i d-zgan a Lwiza, At Sili-agi? Seg Wat Sili. Nettat ma tettili di Fransa, ur ẓriɣ ara anda i d-tga, balak Tizi Uzzu, wissen. Ncallah, a Massa. Balak ur ẓrint ara, ilaq ad sent-tini Sonia. D taberranit, d taberranit. Maɛlic. Ncallah, a xalti Faḍma, teɣzi leɛmer-im, am teqqar Malika. Merci, Ṣaliḥa Afalay. Bon, ad nuɣal ar tiyaḍ, xalti Malika, neɣ ma yella kra akka, ad teqqar nekkini, semḥ-iyi, arju, semḥ-iyi kan, ad teqqar nekkini deg Igawawen. D tagawawt, tagi d tezdeɣ di Fransa. D taqbaylit. Yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen, ad cekkreɣ tiqbayliyin. Ad cekkreɣ tiqbayliyin, yessi-s n Ǧerǧer ɛlayen. Ya sut nnif d lḥurma, ṣṣifa ḥurra, cebbaɣ-kent ɣer tbeldiyin. Lqedd fi terna llebsa, zzin mesra, lḥenna amzun d tisekrin. Wi bɣan ad yexḍeb ssinna, ad yernu lefhama, laṣel-nsen d timaziɣin. Ma yekseb-itt akked ssɛaya, ad yeṭṭes ihenna, akkagi i ixeddem i lmumnin, nnif rnant leḥdaqa, la ttḥezzibent i lwaldin. Anɛam, am yeɛfu Rebbi. Azul akk i teqbayliyin, i tmaziɣin anda ma llant, akk tiqbayliyin timaziɣin anda ma llant. Belɛid Ɣali, am yeɛfu Rebbi, ncallah, am yeɛfu Rebbi Nadia Saɛdun, tiqbayliyin irkelli d yessi-s n laṣel, d tuzyinin, d tibaḥanin, d tisekrin, yay. Xalti Malika, d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Semḥ-iyi seg lina. Neɣ ma yessefk Rebbi lehlak-agi ad d-asen iɣriben. Ad d-asen ad uɣalen, ad d-asen ad ten-nẓer ɛamayen ur nuɛin. Ncedha-ten akk. Ɛamayen n kuruna ur nuɛin. Ɛamayen n lehlak, tura bɣan ad ɣ-t-id-rren. Bɣan ad ɣ-t-id-rren akka ad rren ɛamayen nniḍen. Ḥukuma. Bɣan, ah. Bɣan ad ɣ-t-id-rren. Ttɛeddayen les commentaires, semḥet-iyi, ttɛeddayen. Akka. Ḥakima Liberté, ɛeslama. Acḥal tigi ur d-tbaneḍ. D'accord, a Souhila, fehmeɣ, j'ai pas entendu bien. Elle a dit quoi? Ur teẓriḍ ara, Karima? Amḍus. Ini-as i xalti Malika, je viens de découvrir une femme forte de personnalité. Am teqqar ziɣ teqwiḍ, treɛdeḍ. 64 tura. Allah ibarek. 64. Ana Nadia d ayen tenna-t-id. Farida n Ayt Ceɛlan. Ḥeqqa Rebbi. Yerna txeddem lxebz ddaṛ am ack-it. Lmeqruṭ, lxebz. Racid Ṭarac, azul, azul, ɛeslama-k, ɛeslama Racid. Hakima Liberté, je te suis toujours, Massa, avec plaisir quand j'ai le temps. Ṣaḥit a Hakim, azul fell-am, ḥemmleɣ ad d-tkecmeḍ. Akken ḥemmleɣ ad d-kecmen wiyaḍ, ssarameɣ bxir akk i tellam dinna deg Uqbu, i yelli-m tewwi-d lbak. Llan iberraniyen, llan Iwaquren, llan Fransa, Marikan, rebɛa n tɣemmar n ddunit. Lxebz ddar imyiw d rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ini-as kunwi. Kunwi dagi. Bon, Ṣaliḥa, Ṣaliḥa Afalay, semḥet-iyi, teqqar le ramadan ici très dur. D ṣṣeḥ, Ṣaliḥa, je pense di lɣerb i telliḍ. Akka dagi d timlilit-agi kan n teqbayliyin, akka tesɛa rris. Ɛmer Ɛeqqal, azul fell-akent, ɛeslama-k a Ɛmer. Belɛid Ɣaliya, ini-as mbarka, ferḥeɣ mliḥ imi teḥla, lḥemdullah a taɛzizt. Lidya Idyas, sslam-iw i yemma lɛali, ad tt-yeḥrez Rebbi. Anti d Lidya Idyas, je crois? Lidya yemma. Lidya Idyas, yeɛni isem iman-is. Sara Slimani, azul fell-akent, ɛeslama ma Sara. Kahina Sɛidi, ini-as Inna Lwiza, Kahina yelli-s xali Mḥamid Tamenṣurit, ini-as ttsellim-d yemma fell-am, Suɛad Tamezrart. Ah, ini-as Rebbi fell-am s lxir. Ula nekk aql-i cedhaɣ-ken, ttreɣ fell-awen ula d nekk. Ad kent-yeqqam, yeqqarec, yeṭṭarrec, lxebz ddar akked zzituna. Icekkeṛ-ikem-id. Ṣaḥit ihi. Lɛali-t a Racid. Ṣaḥit, tirga lɛali. Tirga lɛali. Xalti Malika, s kamel tirga lɛali, ruḥ ad teṭṭseḍ. Icekkeṛ lxebz-iw, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, iḥrez Rebbi arraw-ik. Twalaḍ, ma Racid icekkeṛ ara. Racid ad icekkeṛ. Belɛid Ɣaliya, sslam akk fell-asent tilawin lɛali, ṣaḥit a Ɣaliya. Attan yemma-m ass-agi ad tt-id-twaliḍ srid. Sɛeddi-yas azul srid. Azul, azul d aḥmayan. Tcedhaḍ-tt? Cedhaɣ-tt mliḥ. Teǧɛel ur tt-ɛqileɣ ara, tenna-k nekk ssneɣ-kem a Nadiya. Acḥal ayagi, 9 snin waqila. Nniɣ-am teǧɛel ur cfiɣ ara fell-as. Teǧɛel ur cfiɣ ara. Après tenna-k nekk d weltma-s n Ṣuniya, ladɣa cfiɣ fell-as. Tin Busaɛd. Ay, teqcict ilaq ad yi-tt-id-tefkeḍ a Ɣaliya. Srid. Srid. Ilaq ad yi-tt-tefkeḍ i teqcict. Kan iḥreg yiwen mmi as-tefkeḍ. Kan iḥreg, sariɛ. Ad iḥreg yiwen. Bon, Sara Slimani, ad kent-iḥrez Rebbi, a tiǧiratin-inu lɛali, i yeččuren d sser anda nedda. Sara Slimani, ad kent-teqqar, ad kent-iḥrez Rebbi, a tiǧiratin lɛali. Ad teqqar Ṣunya Yeḥyawi, lxebz ddar, ad ternuḍ taqcict, Allah, Allah. Ad tawiḍ taqcict, ad nernu lxebz ddar. Ini-as ad nexdem tameɣra s lxebz ddar. Lxebz ddar, lmeqruḍ. Zituna. Zituna. Ad nexdem kullec. Ad nexdem din. Din. Am teqqar yemma-m, ini-as i Fuziya d Ṣabrina ad nezhent. Rose Cici, azul fell-akent, ṣaḥit, ɛeslama. Sara Slimani, ini-as ad ɣ-d-tawi zzit. I tettaliḍ tizemrin, awi-yas-d zzit. Sɛiɣ zzit, sɛiɣ. Tesɛa abakur? Abakur yella, zzit yella, imzan yella, kulci yella. Acu tenna Farida, uqbel Farida, Samia, Samia, ttalin les commentaires, semḥet-iyi. Un grand merci à Massa pour ces magnifiques moments, ça fait vraiment un super plaisir. Ttsellim ɣef xalti Ǧamila, yakk d tiyaḍ akken ma llant. Ṣaḥit a Samia, ɛeslama-m. Farida Sɛidi, azul fell-akent sɣur yemma lɛali. Sɛidi Faṭima, Saɛid Muḥend U Saɛid. Teqqar Farida, tameṭṭut n Buladi Ulɛid. D acu? Ferruǧa Belɛid, ad teqqar cukkeɣ tḥawel ccerba n Nna Malika. Ad tfaqem. Yee, rju kan ad nuɣal ar tiṭ-agi. Ṣuniya, d tislit, ay arezg-is ad terwu aḥewwes. Anɛam, ih. Ṣuniya Yeḥyawi. Ih, a yelli. Ih, heggi-as-d amkan. Karima Boutmar, teqqar wellah a Nadia, t'as de la chance de passer la soirée avec eux, surtout xalti Malika. Oui, Karima, acki-tent akk aḥuddu aḥunnu. Ḥakima Liberté, Ḥakima d'Alger, je suis native de Wassif. Donc, n At Wasif kemmi, Ḥakima, pardon, nwiɣ deg Uqbu. N At Wasif tezdeɣ di Lezzayer. Je connais pas votre région, mais je l'ai découverte avec toi, Massa. Tu passes le bonjour à toutes ces adorables dames. Ṣaḥit a Ḥakima. Nekkni d Iwaqquren deg Bwira, Tubiret. Ad d-salment akk fell-am twaqurin-agi. Tagi n At Wasif, n Tizi Wezzu, tettili deg Lezzayer. Atan tiqbayliyin irkul, tisetmatin irkul, n At Wasif neɣ d Iwaqquren, tezdi-yaɣ akk teqbaylit. Atmaten Leqbayel anga yella. Awi-d kan ad tilimt kunemti a Pirol Ram, ṣaḥit, Karima Butmar, tirga lɛali teqqar. Café Noir. Kan ad targu tirga lɛali. D aya, ad targu kan kemmini. Ad targuḍ lxebz d ara targuḍ. Café Noir, je viens de partager ton live avec 10 personnes, a Massa Musawi, c'est un plaisir. Ṣaḥit a Café Noir, ṣaḥit lqahwa taberkant. Fuzya Uccen, azul, azul fell-akent. Attan tekcem-d Fuzya. Azul a Fuzya. Karima Belɛid, azul fell-akent, surtout Malika. Belɛid Ɣaliya, atan telḥeq-d Fuzya-nneɣ. Ih, ɛeslama-s, mazal Sabrina. Ḥasina, acewwiq a Nna Faḍma, teqqar Ḥasina Uccen, awi-yaɣ-d acewwiq. Ala, rnu-d wayeḍ, rnu-d. Neɣ tura ad nuɣal ar tagi ttɣennin akka. Acewwiq Nna Faḍma, Ṣaliḥa Dalin dinna. Ur fhimeɣ ara Ṣaliḥa Falay. Acimi ur d-ɛriḍeḍ ara? Ma tqerbeḍ a Farida, lɛeslama-m, avec plaisir, wellah ar s lferḥ. Mi d-tusamt yiwwas ar tmurt, atam yal lxir yella, am teqqar xalti Malik. Teqqar ayɣer ur d-ɛriḍemt ara? Yah. Tebɛed di Fransa i tella. Mi d-tusa ad d-tɛeddi. Ar d-taseḍ di lehna. Ini-as ad m-nefk abakur. Ar d-taseḍ ad tefk abakur, ad nexdem lmaqruṭ. Tagi ad nexdem lmaqruṭ, ad s-nexdem cwiṭ lxebz d rrɛal. Ruḥ, atan ih, arraz, arraz. Kemm arraz-im d lxebz d dar, cukr. Ad nexdem lxebz d dar, ad nexdem lmaqruṭ, tixir lmaqruṭ. Tixir lmaqruṭ. Dɣa win n lkuca. Dɣa win n lkuca. Mazal lxebz tura ad yemmečč. Nxedm-it kan ǧǧan-t-id imezwura. Mazal. Ay ma tenɣa-yi. Ay ma tenɣa-yi. Mazal lxebz tura ad yemmečč. Am teqqar Sonia, ttif xir lmeqruṭ mebla lkuca ur d-yettenɣal ara. Nessegn-itent akka, ẓer akken nessgan akken zik, nṭḍent akk cerkent, amek ffɣent, ffɣent, amḍluɛ, amḍluɛ, a Zwina, amḍluɛ. Taɣerta. Sfut-id ɛewjent akka yakk. Ula d lxebz ddar ihi. Ma meqqrit. Txedmeḍ iḍelli, txedmeḍ iḍelli Nna Ṭawsa, tameḍruḥt, tamxalit. Terɛed, terɛed. Iɣes-agi teqqareḍ akka d tamettunt, yak? Xaṭer kra ur fehmen ara d acu. Iɣes. Asmi ara wwin ad izhint ad t-id-ddmeḍ akken i t-id-terseḍ. Ma d tameqqrant-nni, ad t-id-ddmeḍ acewwaq-nni i iruḥ umeẓẓuɣ-is mebɛid. Ad teɣli, ad yeɛwej, ad teɛwej. Yeɛni teffeɣ-d ifassen-nteɣ akka. Teffeɣ-d ifassen. Am teqqar Lidya, la randonnée i d-iteddun, ad ɣ-d-tawiḍ lxebz ddar. Lidya, Lidya n Barka. Lehla. Yes, ad tt-id-awiɣ yerɛed. Ad inexlan llaẓ d ṣṣeḥ. Inexlan ad yečč. Ad ifuk Am teqqar Lwizana yettceɛlal seg ihawawen, nekkni neqqar-as iɣes, atan ihi kif kif. Kif kif. Iɣes, tamettunt, nekkini tamettunt. Rose, ɛeslama-nwen, a timɣarin n lbaraka, ṣaḥit a Rose. Belɛid Ɣaliya, lxebz ddar d lmeqruṭ yekfa, neɣ mazal ad kent-teqqarem ɛad, netta yerɛed, ma yekfa neɣ mazal. Qembellu, qembellu, seg qqaren. Dagi ma Tara lɛid-agi nxedm. Lɛid-agi nxedm. D acu tenna Nilya? أنا العربية الوحيدة. Tfehmi qbayliya wala ma tfehmic, Nilya? Ad teqqar ala nekk i d taɛrabt waqila dagi weḥdi. Sonia, ini-as i xalti Malika ad ɣ-d-teḥku rriḥla n Tunes. Sonia. Ḥna ntwini, zman iɣ-tt-id-ina siwɛir. Waw, zid ḥku. Ad d-teḥkuḍ neɣ ala? Ad d-ḥkuɣ, ad d-ḥkuɣ. Arju kan ad teqqar Ḥasina, Nna Faḍma d tamedyazt d wawal, bravo. Am teqqar Nna Faḍma d tamedyazt d wawal. Ḥasina, aywa, teqqar tarjuɣ. Biba, azul fell-akent a tuzyinin-nneɣ iwaqquren. Ṣaḥit a Biba, ɛeslama. Azul fell-am. Meɛni hala. Xalti Malika, ad ɣ-d-tawiḍ acewwiq, ḍebber aqerruy-im ad yerɛez. Biba, am teqqar mbarka tanuṭi-w lɛali, tabaḥant, ṣaḥa Remḍan-nkent. Biba, d tanuṭi meɛni. Tesɛiḍ tanuṭ neɣ ur tesɛiḍ ara? Biba. Ad teqqar tanuṭi-w tabaḥant. Nilya, تبارك الله عليهم يهبلوا، صحيت، بارك الله فيك Nilya, kent teqqar tessehbalem. Zakiya, atan tettaḍsa, Wiza n Ayt Ceɛlal. Ass-n Farida n Ayt Ceɛlal tezɛef. D isem-is? Ur d-ddiɣ ara ayen i m-d-ketbeɣ. Ur d-ɣriḍ ara ayen i m-d-ketbeɣ. Semmeḥ-iyi a Lwiza, ttalin les commentaires, semmeḥ-iyi. Xalti Malika. Aha, cnu-yaɣ-d ciṭuḥ, neɣ? Hada ur tcennuḍ, ur tessneḍ kan lxebz dda. Ḥku-yaɣ-d ziɣ cwiṭ ɣef Tunes. Ruḥeɣ yiwet tikkelt. Ḥku-yasen-d bṣeḥ i wigami. Tunes telha, Tunes. Lɛali. Tunes lɛali. Tcebbḥemt-d taddart a tiwaqqurin. Almi ḥuzen yeɛlalen-nneɣ. Iyya-m ɣer Tunes. Ɛni d aḍar i truḥ? Ufiɣ aɛrur-iw yekref di lkar. Si lweqt ɣer lweqt. Ass deg yiḍ. Nnefṣ n wass d yiḍes kamel. Almi 10 deg wass. Iliwa. Yelha, l'hôtel amxalef, amɛic ɣef yiman-im, cucfeḍ ɣef yiman-im, la douche amxalef. Ɛni sɛiɣ la douche deg yiman-im? Ad iniɣ ṣṣeḥ. La douche amxalef. La douche lɛali, tiserbiḍin, Allah, Allah. Tixeddamin, ad tcebbeḥ, ad tcucef, ad twenneɛ, ad tezwir Nurya. Ad tezwir Nurya, ad tcucef qbel, ad tzewweq akk iman-is, ad teffeɣ, ad truḥ ar dihin. Kan ɣur ad kecmeɣ daɣen, ad cucfeɣ, ad wennɛeɣ, ad ɛeddiɣ ad lseɣ. Ad neffeɣ iman ar berra, ad ttḥeṣṣilen kan ɣef leɛraḍ, wehmen cwiya xas. S tqendyar n Leqbayel, ar tqabacin. Tiqendyar d iqulan. Tijdidin. Nserba leksiba, nserba bin, nelsa yir zzin, nelsa-t. Timḥermin, timxulaf, tixabbacin, lmakiyaj, yir zzin. Taxabbact, tin ɣef uqerru, yak? Ah, am tagi. Ah, taxabbact. Ah, lukan ad ẓreḍ nɛac cceɛb d Legliz, Iṛumyen. Ɣef llebsa-yagi n twaqurin, déjà, ɣef twaqurin, nniɣ-as ad cekkreɣ tiwaqurin, sut uqelxal d umeqyas, ya sut n llebsa n leḥrir d lfeṭṭa terna ɣef wammas, yes-sent nettqabal aḥbib d tiɣallin bḥal syas, d lhedra-nsent s lmizan, yal awal yebna ɣef lsas, ṭṭɛam-nsent d aẓidan, mkul tirmt s lbenna-s, win d-yensan yečča yeswa, yeṭṭes di ṭṭmana, ṣṣbeḥ ad t-nefk i yemma-s. Am yeɛfu Rebbi, ṣaḥit, ṣaḥit. Yeṭṭes ihenna. Am teqqar tagi, d acu mu teqqaremt d amxalef? D amxalef lɛali. Amacki, d amxalef yetɛedda, lɛali. Lɛali, ah. Ɛad lukan ad d-taseḍ ar Fransa, ad tnekreḍ arraw-im. Ah, jamais. Ajgur s tagat, ttekkseɣ ara ma ruḥeɣ. Jamais ttekkseɣ tagat. Belɛid Ɣali, am teqqar mkul ma d-thedreḍ ad nḍus. Am teqqar mačči-kem. Ad ɛeddiɣ di tlemmast n Paris s tqendurt-a. Ad ɛeddiɣ di Marikan s ta. Ɛeddiɣ di Tunes s ta, alamma d-iqal ɣer lfuṭi. Anɛam. Neɣ aymi ɣer lfuṭi, neɣ aymi ɣer lfuṭi. Tura ad ǧǧeɣ taqendurt-iw. I ma teǧǧiḍ taqendurt-iw, ad ǧǧeɣ tameslayt. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Farida Saɛidi, Nanna Faḍma, am teqqar yemma, awi-yaɣ-d asefru-nni ɣef Remḍan. Arǧu kan, Khadija B, salam from Rif, Morocco. I wish I could understand more. Good afternoon. We are from Kabylie. We are sister, ẓriɣ ara. Nehder kan s teqbaylit. J'espère que tfehmeḍ cwiya seg Merruk. Merruk i d-ihedder, iqra ur fehmeɣ ara mliḥ taqbaylit. Llan Iqbayliyen deg. Mačči d Iqbayliyen. Llan Icelḥiyen, llan Imaziɣen n Waṭlas, llan Irifiyen. Tettcabi ciṭuḥ ar teqbaylit, mi mačči d taqbaylit. Seg Merruk, d Amaziɣ. Ifhim ara mliḥ, mi smuzguten d Imaziɣen. Kif kif, azul syagi ɣer Lmerruk, azul d aḥmayan. Ḥasina, je suis très heureuse tant que Mbarka est joyeuse, Rebbi idewwemha. Qqaren imi tferḥeḍ, nefreḥ akk yid-m. Rose, Allah ibarek, ṣaḥit a Rose Cici, Belɛid Ɣaliya. Teččareḍ Paris, am teqqar. Ya nɛam, ih. Am teqqar ma truḥeḍ ad teččareḍ Lpari. Racid Derraj, bravo Nna Malika. Wiza n Ayt Ceɛlal, aɛṭikem ṣṣeḥḥa taqbaylit taḥurrit, ṣaḥit. D acu-t wagi? Sara Slimani, ih, tura. Ad neṭṭfeɣ. Am tura netteffeɣ s les robes, ma nekkenti netteffeɣ yes. Yelha, Sara Slimani. Nekk akk ad ruḥeɣ ɣer Fransa. Ad xedmeɣ axxam. Ad sewweɣ aɣrum d ifelfel. D lxebz. Akk lxebz. D lmeqruḍ. Lmeqruḍ ad yesrusu ɣef uẓeddar. Ad yeckucel, ad yeqqim. Ad yerɛed. Latay. Ad teznuzuḍ, ad teznuzuḍ dinna lxebz da? Ṭwabel, ṭabliya. Ad teznuzuḍ dinna lxebz da? Ad znuzuɣ lxebz da. Lmeqruḍ. Lmeqruḍ. Aɣrum. Aɣrum. Lɛerk alamma yeqqur. Alamma yerɛed. Ad s-txedmeḍ akka cwiṭ n temtunt. Ad yeqqar d-iffeɣ d iferdi. Awac kan lexliɛ, awac kan lexliɛ da. Xedmeɣ aɣrum lexliɛ, aɣrum n ticcert, qqar kuli. Xalti Mbarka d xalti Malika d tamxaleft, Biba, talwest, tanuṭi. Ṣalḥi Asmahan, mazal lxebz dar. Yekkat iɣelli. Bukerru Faḍila, belle ambiance, bṣaḥetkum, tagi n Sellum. Ilyas, azul, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, lɛeslama, Ilyas, Nura. Ih, Nna Malika, d ṛṛay lɛali, d lɛali. Awi-d asefru ɣef Remḍan, Rose Cici. Ur d-yenna akken d amerruki dagi, d acu d-yenna daɣen? Yella wayeḍ d amerruki, azul a timɣarin, a tifeqqarin n Izwawiyen seg Rrif n Merruk. Azul, ak qqarent azul syagi ɣer Lmerruk, azul d aḥmayan. D atmaten irkelli. Sara, ihi, asma d-taseḍ, ad kem-nẓer, ad neṛwu aqeṣṣer, ncallah, ncallah, a massa, ncallah, nteqqar ma d-taseḍ, ncallah. D kemm ara iruḥ. Wellah, a sidi, dɛut. Ad kent-teqqar gedha fell-akent. Amerruki sani ceggeɛ-d ulawen. Sara Slimani, dayen ɣriɣ-t-id. Sonia. Ɛni leɛmer twalaḍ ulawen ceggɛen-d ulawen? Xlaṣ, ur xleɛ ara. Tali. Sonia, ma yi-d-txedmeḍ lxebz ddaṛ, ad t-id-awiɣ ɣur-i. Mi d-tusa Sonia Yeḥya, wa s-txedmeḍ lxebz ddaṛ ad t-tawi. Am winna zdaxel lkuca neɣ berra? Sara Sliman, ad qqaren ad d-yaẓriɣ ur d-ɛqileḍ ara, wellah ma ɛeqleɣ-kem a Sara Anita. Ṣalḥi Asmahan, lbaraka, Allah, Allah, ṣaḥit. Timɣarin, Rebbi ibarek, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɛla lqaɛda, ṣaḥit a Ilyas. Karima Boutmar, je t'invite alors chez moi si tu viens à Paris. Am teqqar ma tusiḍ-d ar Lpari, Karima, ruḥ-d ɣur-i. Inka Karima, acḥal tagi ttqeṣṣireɣ yid-m akka tura. Karima Boutmar, amek am d-sfehmeɣ? Argaz-is yuɣ-itt Bukerru, di Fransa i tezdeɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a yelli, azul fell-am. Azul fell-am, ay. Zakiya, am teqqar azul. Ilyad, am ifka Rebbi lxir, Sara Slimani, Ilyad, wehma. Kem i d-ɛqileɣ ara Sara. Beggen-d iman-im. Ḥakima Liberty, bonne ambiance, ṣaḥit. Anda tesniwnemt aɣrum n uxxam? Wagi d amerruki-nni. Deg uxxam, deg uxxam ay amerruki. Lydia Idyas, in-as ma truḥeḍ ɣer Lpari, anwa ara yeddun yid-neɣ ɣer la randonnée? Am teqqar Lydia, ma truḥeḍ ɣer Lpari, m leqwas, anwa ara yeddun ɣer les randonnées? Ay, yella dinna randonnée, yella. Ay, yella dinna. Yella di Lpari. Balak tebɣa ad tedduḍ yid-sen. Balak neɣ inak, la dagi la randonnée ad teddunt. Ay, inak abrid axir kul-nwen. Inak d amxalef, d amxalef, yerɛed. Truḥ ɣer Fransa, nekk ddiɣ yid-sen ar Londres. Ih, yella tani, tiwi-d kullec. Ass-a ssaqafa-tagi sɛid idles, aqerru-s yeččur. Arrac n Bgayet i ten-id-ddin, ad truḥu, lukan ad truḥ. Am teqqar Ɣaliya Belɛid, melmi d-tusamt, lɛeslama-nkent. Aql-aɣ dagi a xalti Malika, lɛeslama-m. Saḥit, Karima Butma. Nekk kan la force des bras, teqqareḍ akken? La course des bras. La force. Ɛiwed-as-d kan. La course des bras. La force des bras. La course des bras. Tazmert, tazmert i iɣallen. Tazmert i iɣallen. Ur tufiḍ d acu, amek akken? Ur tufiḍ d acu nettnadi. Ur tufiḍ d acu nettnadi. Siwa taf. Tafat iɣallen. Ur tufiḍ. Iɣallen. Tafat iɣallen. Tazmert iɣallen. Tafat iwallen, tazmert iɣallen. Anɛam, ih. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Ǧǧet-iyi abrid ad ɛeddiɣ. Sara, d acu tenna? Ncallah kan ad ldint tewwura daya, ncallah. Ilyas ay yeqqar ad yesdum Rebbi lemḥibba gar-akent, ncallah. Tazmert iɣallen, wa yettaḍsa umeṛṛuki, tazmert iɣallen. Ṣalḥi Asmahan, awit-aɣ-d timseɛraq. Timseɛraq, tamalikt. Ruḥ, ruḥ, a xalti Malika, aha, aha, kemmel. Kemmel. Cwiṭ kan, cwiṭ kan. Ur tufiḍ acu d-wwiɣ, wwiɣ-d ifassen-iw d ilmawen. Terriḍ-tt taktarin. Ad terriḍ-tt taktarin. Beṣṣeḥ a Suhayla, ad sent-nefk irkul awal, d tidet. Ad d-uɣal ɣer xalti Faḍma. Xalti Faḍma, awi-yaɣ-d diɣen acewwiq akka f Remḍan-nneɣ. Arju kan, semmeḥ-iyi, am teqqar ihi akken awal lḥirak. Tagi, ismahan Ṣalḥi, d tacerfawit. Tagi anda tella tikli tella. Asefru i Ḥasin deg lxaṭer. Remḍan, Remḍan, ad fkeɣ di lxaṭer-nwen akk ad yili ken-yeɛǧeb Remḍan. Ilaq ad nadder laxert, ad nadder ddunit, akkagi d lḥayat. Akka. Nniɣ-as lɛeslama-k a Remḍan, aggur leɛfu d lɣefran, d Rebbi t-id-inezlen, iṣṣabrin anga ma llan, wid i t-yuẓamen seg wul, rnan ttuba d lɛecran, xtaren rrbiɛ azegzaw, xtaren lemḍiq yelhan, udmawen-nsen yettreqriq am waggur mu zzin yitran, llebsa-nsen d ibernas neɣ d tajellabt uqefḍan, d cciṭan wa itezzin, ttlaɛin-t-id s Leqran, ula d Rebbi iḥemmel-iten, ad ten-id-ifru gar lislam, ɣer lǧennet ad ten-issekcem ur ttɛeddin di lmizan. Ɣer lǧennet ad ten-issekcem ur ttɛeddin di lmizan. Lɛeslama-k a Remḍan, ay aggur n lḥasana, a bu leswaq ɣlayen, yal lxir deg-sen i yella, yesdukkel-d tawacult mi ara d-idden, ttemlilin-d ar ṭṭabla, ad ččen lqut aẓidan yerna yesɛa lbaraka. Ad nessegri lqahwa tacrift, ad neẓẓal nnafila, ad neẓẓal ad nedɛu s lxir fell-aneɣ ad tefci ccedda, ad aɣ-d-issegri talwit, ad aɣ-imneɛ si lmuɛṣiya, ar d ad tseggem Lezzayer, ad ḥlun lijan merra. Ncallah, am yeɛfu Rebbi. Ṣaḥit. Am qqaren awal-im d tamment, am yeɛfu Rebbi, am yeɛfu Rebbi, Allah ibarek. Ad uɣaleɣ daɣen ciṭuḥ ar xalti Lwiza, mbarka, ma tebɣiḍ, am fkeɣ awal, am fkeɣ. La, xalti Lwiza, mačči kan d isefra, hḍer-d, d acu tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ akka, azul, tferḥeḍ ass-agi mi telliḍ gar-aneɣ. Azul ad d-nini, ṭuqqten wazulat. Bɣiɣ ad saleɣ ɣef Sɛid Ikahina-agi d-yessan akka fell-i. Yelli-s xali ɛzizen, xwali lɛali-ten, yemma-s, atmaten-is, baba-s. Ad ttsellimeɣ ɣef Lyas-iw di Kanada, teqcicin-nneɣ akk di Fransa wala Kanada, Ḥasina-iw yelli-s n wergaz-is, kemmini akk d uxxam-im. Leɛmer i tettuḍ, ṣaḥit. Tettuɣ ara, ad taqcict d ɛemmi-k. Ṣaḥit. Ṣaḥit, tmeɣra-agi i ɣ-d-tɛerḍeḍ akka, atan, ssekneḍ-aɣ akk i iẓuran-nneɣ anda ma llan, i Leqbayel anda ma llan. Aql-aɣ nettesra akk fell-asen, ncedha-ten akk. Nebɣa-ten akk, nḥemmel-iten akk. Ad yekkes Rebbi lehlak-agi. Ncallah. Win ara d-yesalen fell-aneɣ, aql-aɣ nettesra akk fell-as. Ɛla ǧiha, Leqbayel anda ma llan. Ncallah. Xalti Ǧamila, am teqqar Ɣalya, ayɣer ur d-tehdir ara yemma? Atan niweḍ-d ar yemma ma d-tehder. Yemma tsetḥa, d imi rewleɣ fell-asen. Ruḥ a xalti Ǧamila. Yemma s as-iniɣ, ad ttaleɣ akk fell-awen. Ama d Ɣalya, d warraw-is, ama d Linda, d warraw-is dagi, ama Sonia di Fransa d warraw-is, Sabrina d warraw-is, Fuzya d warraw-is, akked yergazen-nsent, Lyas, Meẓyan-nneɣ d warraw-is, Karima. Ttaleɣ akk fell-asen, akk iɣriben anda llan. Aya, Ferḥeɣ imi tellamt labas, ferḥeɣ imi tiwḍemt ayen lɛali. Lḥemdullah. Cwiṭ n lweḥc, maɛlic. Akka, ncallah, am ass-agi ad ilint gar-aneɣ. Ncallah. Ferḥeɣ imi ɣ-d-tɛerḍeḍ, d kemmini, s isem i d-nban. S isem i d-banent tbaqurin, ig Rebbi telliḍ, ig Rebbi iceɛceɛ tafat-im. Ncallah. Slam fell-am d wergaz-im d warraw-im d imawlan-im. Ṣaḥit, ṣaḥit, xalti Ǧamila. Ad ttuɣ Meẓyan d Karima, ttalaɣ fell-asen aṭas, aṭas. Ad yesseɣzef Rebbi di leɛmer Meẓyan, ncallah. Ncallah. Tameṭṭut-is, yessi-s. Anti d-yennan akka, tenna-yi-d amek nnekwa-s, xalti Malika Ɛekkuc. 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 Mazal ur tettaleḍ ara kemmini, mazal ad d-teḥḍuḍ. Kemmini mazal. Neḥwaǧ-ikem. Kemmini ad d-ternuḍ lehdur. Kemm ad d-ternuḍ lehdur, tigi, xaṭer qqiment, bɣiɣ ad Ur nessin ara isefra. Ini-as nessen kan ad nceggeɛ sslam d aya. D aya, nebɣa ad neddu d Malika. Ilaq Malika ara nehder. Axaṭer iɛǧeb-aɣ lxebz ddaṛ-is. Asqar Sonia Yeḥyawi, teɣzi n leɛmer i yemma-s n tmaziɣt Musawi, tesɛa tameṭṭut lɛali. Ṣaḥit, ṣaḥit a Sonia, ṣaḥitu, ṣaḥitu. Sonia d tameddakelt n temẓi. Ṣaḥit, taqcict lɛali. Ad tkemmel akka di lecɣal-is alamma. Ad tfilmiɣ lxebz ddaṛ-im. Kemmini mi txedmeḍ timeɣriwin ur tettɛaraḍ ara. Ayen ur nezmer ad k-nɛiwen. Ayen ur nezmer aql-aɣ da. Aql-aɣ yid-m. Aql-aɣ yid-m. Leqdic aql-aɣ da. A xalti Malika. Nekk ayen sɛiɣ ad kem-id-ɛerḍeɣ, kemm ur tettɛaraḍ. Ad d-yas wass ad kem-ɛerḍeɣ. Ini-as ad d-yas wass ad kem-ɛerḍeɣ. D ṣṣeḥ, la maɛlic. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Yelha, yelha, la d lɛali, lɛali-tt lḥefla-nni. Llan akk leɛbad d lɛali-t, lɛali-t. Tamxalift, terɛed. Dɣa kemmini akked xalti Nuriya. Ḥaca i ixuṣṣen. Maɛlic, maɛlic. Ad tuɣaleḍ ad tiliḍ, ncallah. Ncallah. Ala, ur cliɛeɣ ara, nekk, awi-d kan ad tferḥemt, awi-d kan ad tilimt ad tferḥemt, d aya, d wagi d. Nefreḥ, nwenneɛ, nuɣal ad nefreḥ daɣen, ula kemm ad nexdem ad nefreḥ. Ncallah. Nuba. Ad kent-teqqar tesmelḥemt-d lḥal, ɣas ulac imeslayen, melliḥit. Ɣas akka ur d-tehdiremt ara, melliḥit. Ad kent-yefk Rebbi tazmert, Rose Cici, Amerruki, ayyuz-nnem a weltma. Azul d aḥmayan sɣur xalti-m Newwara Uberqay. Tinarina, azul. Anita Tinarina, ɛni? Txuṣ xalti Newwara Uberqay. Ṣalḥi Asmahan, enchanté akk yis-kent, Allah ibarek. Ad kent-teqqar ferḥeɣ imi kent-ssneɣ irkel, Allah ibarek. Sonia Yeḥyawi, azul xalti Newwara Uberqay, attan tejbed, txuṣ. Attan tḥeǧǧeb-d, txuṣ, wellah ar txuṣ, Sonia, justement, ur s-yefki ara lḥal ad tili. Meɛna mazal ussan ɣer zdat, ncallah. Yerna-d cwiṭ Remḍan waqila. Mazal ussan. Ferruǧa Belɛid, bravo a Nna Faḍma, teqqar bravo Ferruǧa, ṣaḥit a Ferruǧa. Sara, d acu tenna? Ncallah kul aseggas ad kent-id-ittaf bxir, ncallah. Belɛid Ɣaliya, anida-kent ass-agi? Ana d-yasent ad ɣur-i, deg uxxam-iw, a Ɣaliya. Ǧuǧu, Ǧuǧu, bonjour, Newwar. Ulac Newwar. Mussen. Ulac dagi Ǧuǧu Newwar. La Malika. La xalti Malika lɛali. Ḥemmleɣ taḍsa. Ma nniɣ, ay la aṭas i nettru. Ad yekfu Rebbi imeṭṭawen, ad neḥzen seg, ḥemmleɣ taḍsa. Ma nniɣ, ddunit d aṭas i nettru, aṭas i neḥzen, aṭas. Am d-iniɣ, wellah ar tikwal nettaǧew-d taḍsa i wakken ad nettu. Vive taḍsa, ad iketter Rebbi lfuruḥ. Am teqqar. Yeɛni, ha, nekk ḥemmleɣ taḍsa lḥaṣul. Karima Boutmar, justement, elle manque xalti Newwara, d ṣṣeḥ, Karima Belɛid Ɣaliya. D ayen ɣriɣ-t-id. Fuzya, aha ziɣ a yemma ɣur-m asawaḍ. Yemma-m dayen tefreḥ. Yemma-m tekfa nnuba-is tefreḥ, tferḥeḍ a xalti Ǧamila. Ad tefreḥ mi s-iɛedda usawaḍ. D aya. Ala m-teqqar ferḥeɣ, yekfa lehdur. Ɛla s kamel ad nehder. Ḥasina, tazmert n tzemmurt, yakk fell-akent, ṣaḥit a Ḥasina, ncallah ula d kemmini, ussan lɛali, ncallah. Belɛid Ɣalya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥit. Rose Chichi, dɛumt-d ad yesseḥlu Rebbi imuḍan, ncallah, ad kent-iqqar dɛumt. Ha-t-an ihi, ha-t-an di lxaṭer akk n imuḍan, a xalti Faḍma. Ad nehdu asefru i yimuḍan, ad sen-yerfed tasumta akken ma llan, ɣer ɣemmar n ddunit. D aɣrib neɣ d uqrib. Nniɣ-as, bismillah ara nebdu ttefsir, akka ad nesfekkir, cekkreɣ-ken ɛla ǧiha. Ma d ul-iw la yettferfir, irkeb-it lḥir f umuḍin anda yella. Ad neḍleb Rebbi ɛzizen i d aɣ-d-ixelqen, ad sen-yerfed tasumta. Ẓẓallet, dɛum s lxir di Remḍan n waggur n zewwa. Rebbi ɛziz ad d-yini amin, fell-asen ad tefsi ccedda. Ad sen-d-issegri talwit, ad ten-imneɛ si lmuɛṣiya. Ad sen-d-issegri talwit, ad ten-imneɛ si Ncallah, ncallah. Ad teqqar Ɣaliya Belɛid, ḥemmleɣ ad sleɣ i teḍsa-im. Ṣaḥit a Ɣaliya. Karima, wellah ar d ṣṣeḥ nebɣa ad neḍs a Karima. Aṭas i nettru nniɣ-am, aṭas i neɛya, aṭas i nettru. Ncallah ad d-tegri teḍsa. Ay ul-iw ur strugmut, baba-s n medden akk yemmut, ay ul-iw ur strugmut, yemma-s n medden akk temmut. Tagi d lmut, wigad yemmuten ad sen-yefk Rebbi lǧennet. Ncallah. Imuḍan ad ten-yesseḥlu Rebbi, wiyaḍ ad ten-iɛessem Rebbi, ad yessemlil Rebbi tasa d way turew. Ncallah. Ncallah, taqcict-agi yessen, yessen-aɣ i nella, ad nemlil akka di ddunit, alamma d lqern n ddunit. Ncallah ya Rebbi. Teɣzi leɛmer. Ncallah, ussan yeǧǧuǧgen, taḍsa deg wudmawen, daɣen ad d-tuɣal taḍsa deg wudmawen. Ferḥ, ḥemmleɣ ad kent-waliɣ. Aḥeqq Rebbi. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ. Iḍelli ɛerḍeɣ-d xalti Malika ur d-tusi ara. Xalti Malika, iḍelli ɛerḍeɣ-kem-id ur d-tusiḍ ara. Send iḍelli ɛerḍeɣ-kem-id ur d-tusiḍ ara. Kemm, iḍelli ɛerḍeɣ-kem-id ur d-tusiḍ ara. Txedmeḍ rriwaya. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, ala. Ala, d ṣṣeḥ, mi. D ṣṣeḥ, tesɛa lḥeqq, tesɛa lḥeqq. Ad teqqar yemma-tsen timucuha i d-tenna Ḥasina, ihi ɣ-d-tawiḍ yiwwas tamacahut. Tesɛiḍ akka tamecṭuḥt tura? D tamecṭuḥt neɣ d tameqqrant? Ma d tamecṭuḥt, ɣas ass-agi, ma ulac ar yiwwas. Ihi ar yiwwas, ncallah. Ssneɣ meqqrit. D acu ara d-tinimt, yiwwas akka deg 27, ncallah, neɣ ad d-nemlil akk akkagi? Ad d-nawi timucuha, ad d-nesmekti akka lḥenni i warrac imecṭaḥ. Ncallah. Di lɛid daɣen ad neldi akkagi, ad d-salen yeɣriben ɣef widak yellan dagi, ugaden dagi ad salen. Ass n lɛid. Ass n lɛid, ur ẓriɣ ara ma deg yiḍ neɣ cukkeɣ ixir deg yiḍ lweqt-agi. Iḍelli-nni, deg yiḍ. D lɛid. Ih. Ass n lɛid-nni deg yiḍ. Ad teqqar Ilyad ilaq deg ufrag 27, wellah ar d ṣṣeḥ ilaq deg ufrag, ih. S afrag, s afrag direct. Neqqim ar lqaɛa. Mi d-tenna Ǧamila, ad ɣ-d-terreḍ Faḍma ɣef yeɣriben, ɣef yeɣriben. Ad wen-fkeɣ yiwen, iɣriben akk anda ma llan. Ɛedleɣ-t deg wass n lɛid. Axaṭer zik-nni akkinna ur netteffeɣ ara. Tiwelliyin ur netteffeɣ ara ad nemɣafar, da akka lecɣal ttrebga, ḥuzen-aɣ yexxamen, ur nettemɣafar ara akka am tura, netteffeɣ, nettḥewwis, nettemsalam deg ubrid, nettemɣafar, ica-yi lxiq, ɣufreɣ akk tiqbayliyin s usefru. Ur yi-ẓrint ara, nekk ɣufreɣ-tent-id s usefru. Akka yelha. Ɣufreɣ-tent merra. Nniɣ-as a ṭṭir ad k-ceggɛeɣ, ɣas ruḥ anida k-uzneɣ terseḍ. Sellem-iyi ɣef Leqbayel s idurar yakk d sswaḥel. Ẓewwer-iten-id akken ma llan, ḥader ur ttaǧǧa yiwen. Bedd-asen tawwurt tawwurt, wi xaqen sedhu, tesfeḍ-asen akk imeṭṭawen. Zwir-d di lwaldin-iw yakk d leḥbab-iw, glu-d akk s lǧiran-iw. Ad ḍelbeɣ leɛfu seg-sen yakk widak nessen, ar d ad nemsemmaḥ seg wul. Ttxil-k ad tqeddmeḍ cwiṭ, ɣas zwi tacḍaḍt, sellem-iyi ɣef yeɣriben. Efk-asen azul d aḥmayan n tyemmat i ten-iṛebban. Tacḍaḍt n nnbi fell-asen, ar d-uɣalen bxir s axxam. Ad temlil tasa d way turew, am ass n lɛid ameqqran, yettemɣafaren medden ad yemḥu ddnub i d-islan. Am yeɛfu Rebbi. Ṣaḥit. Atan, akk, akk. Nna Faḍma awal-is d ddwa ḥellu. D acu d-tenna Faṭima Uccen? Ay ul-iw, ad k-id-ɛezzen, berka-k tixxamin. tawsa a lɛejla. Am yeɛfu Rebbi, xalti, un plaisir, ṣaḥit. Ṣaḥit. Bon, ur d-ɣriɣ ara Faṭima Ucen, semḥ-iyi, tenna-k azul. Azul fell-akent, ad kent-imelleḥ Rebbi a tilawin-nneɣ, s kemm a tamaziɣt akked yessi-s ɛemmi, Ǧamila Lwiza akked Malika d Mbarka d Faḍma. Ṣaḥit a Faṭima, ḥuddu ḥunnu. Yasmina Ɛekkuc, azul a taḥbibt, azul fell-akent, ṣaḥa fṭurkum, ṣaḥit. Ḥakima Liberté, vous êtes tous adorables, ṣaḥit a massa pour l'ambiance et d'avoir réuni toutes ces dames. Ṣaḥit a Ḥakima, ɛeslama-m. Wiza n Ayt Ceɛlal, am yeɛfu Rebbi, ncallah, ncallah. Ilyada, Ilyada. Zik ur netteffeɣ ara, axaṭer iɣli-d Remḍan d lɛid di ccetwa. Après yuɣal iḥemmu lḥal, d imi i netteffeɣ. D ṣṣeḥ, Ilyada. D tidet, Sonia teqqar-as un plaisir, amack-it lḥal, d amxalef. Ḥakima Liberté, j'adore icewwiqen, kif kif nekk d ma Ḥakima, ula d nekk. Pirol Rams, wellah ar zeɣbeɣ, am yeɛfu Rebbi, teɣzi n leɛmer, ṣaḥit. Ɛmer Ɛeqqal, am yeɛfu Rebbi a xalti, s teɣzi n leɛmer-im, ṣaḥit. Wahiba Ḥmic, am yeɛfu Rebbi, ncallah, ṣaḥit. Samya, isefra n Faḍma d lebḥer ur nettfakka, tanemmirt. Belɛid Ɣalya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a xalti, ça fait plaisir, ṣaḥit a Ɣalya. Laǧ Akli, azul, ṣaḥa fṭurkum, ɛeslama ya Akli. Wahiba Ḥmic i zeɣbeɣ. Akka, nessaram ccfa yakk i yimuḍan, widak dɣa yeqqimen deg yexxamen ur tteffɣen ara, ad sen-d-yawi Rebbi tabɣest d waḥellu. Wagi d-yuran s tifinaɣ, aḥuddu aḥunnu fell-akent, ṣaḥit, ur sɛiɣ ara tifinaɣ, tteffɣen-iyi-d tibbaḍin. Lidya Idyas, uɣal tura ɣer xalti Malika, ad ɣ-d-teḥku. Ad nɣa-kem xalti Malika, Fuzya m-teqqar yeffeɣ-d deg-neɣ lxebz ddar. Ncallah a nanna. La si Fuzya, la Rusal. Arju kan Munya Mirabeṭ, Allah ibarek, ṣaḥit a Munya. Ḥasina Uccen ad teqqar ad rreɣ tajmilt i la maman de Farid Saɛdun, la brave femme, i Dda Ḥsen Uccen, i la famille Mejdub. Ah, d ṣṣeḥ, Ḥasina. Munya tenna-k Allah ibarek, ṣaḥit. Not Nimax, ṣaḥa lfaḍur-nkent ibaḥanin, ṣaḥit, Not Nimax. Xalti Malika, surfet-iyi ma yella win umi d-ɣriɣ ara awennit-nni, ssneɣ akumantir, ḥaca ma ur t-walaɣ ara. Karima Boutmer, bravo à Nadia, merci beaucoup, t'as fait une équipe, d acu d-thedder akka? De choc, il y a tout, soit acewwiq, isefra, taḍsa, mais il manque juste xalti Nwara. D ṣṣeḥ a Karima, wellah ar txuṣ. Acu i kem-yuɣen akka? Tfiḍ d acu? Amack-ikem a yelli. Kemm terɛeḍeḍ. Yesɛa lbaraka, yesɛa lkuṛaj, yesɛa lḥewj. Am yeqqar Kafi Nwar Seglin, wi tt-ilan taɣect-nni, ǧǧet-aɣ abrid ad nɛeddi, wi tt-ilan akken? Ɛli fell-awen, ah. Xalti Malika, ha ziɣ, neɣ Ɛli fell-awen, lɛali. Mačči d tinna, mačči d tinna. Tu es toujours la meilleure, ṣaḥit. Nasima Nima, ad teqqar d timelḥanin, ṣaḥit. Ruḥ ziɣ-nna. Ruḥ. Tufiḍ d acu ad d-tiniḍ, ihi ad d-nini awal n taggara? Awal n taggara. Ad teqqar mazal. A xalti Faḍma mazal. Am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma. Am teqqar. Ala slam, ẓriɣ, ẓriɣ. Am teqqar Malika n xali Sliman, am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma, teɣzi leɛmer-im. Sonia. Bɣiɣ ad d-tasem ad nemẓer deg Faṛuq Lɣerba n Diri, ad d-tas-tin lɛali, ad nemẓer deg lehlak. D aya i nettmenni akk, tusa-d tura ad nemlil, ad nuɣal am zik-nni. Nniɣ-as, mi d-tenniḍ seg dinna, ad nemlil akked lwaḥid, ad nuɣal lɛid, ad nuɣal. Ncallah, di lɛid-agi i yelha. Ad nernu yiwen usefru, ad iyi-yesselḥem. Lɛid deg yiḍ ad d-nuɣal. Ad iyi-yesselḥem, deg ad mukseɣ tament, ad nernu yiwen usefru. Nniɣ-as i yiwen. Ad s-teqqar deg lɛid mi nqeẓbuber. Muqlet, win ara d-yafen d acu-t wawal-agi iqeẓbuber, mačči d awaqur, yesɛa arraz. Nqeẓbuber. Win ara d-yafen d acu-t wawal-agi, ad wen-teqqar xalti Malika, nečča alma nqeẓbuber. D acu lmeɛna-is? Nniɣ-t-id. Nqeẓbuber kan. Faṭima Ucen, a Malika, ɛiwed-aɣ-d taceqquft-nni n yiḍelli, mi iɛedda Remḍan, ay acki-kem tebɣa ad tt-id-ɛiwed d taxlaft. Kemm d Nurya, m-teqqar ɛiwed-as-d. Ay, nerwa. Almi neqber. Dommage que la notification du live nous arrive en retard. Not Nimax, wellah ar aṭas umi ur ttawḍent ara, ur fhimeɣ ara akk acimi. Tekki ɣef tnaqust-nni anda i d-yekteb akken tout. Ad m-fkeɣ yiwen, amuqel a xalti Malika. Ad d-fkeɣ yiwet n tseɛraqt, ad iyi-s-. Ad teččar tɛebbuḍt-is d lmakla Wiza. Neqber. D acu-t, yettlusu-t kul ass. Yeddem-it aseggas, isers-it yiwwas. Ɛiwed-as-d, ɛiwed-as-d, a xalti Faḍma. Yettlusu-t kul ass. Yeddem-it aseggas, isers-it yiwwas. Aha ziɣ ɣef-tt-id, ɛiwed-d kan. Yettlusu-t kul ass. Yelsa-t kul ass. Yelsa-t kul ass. Yettlusu-t kul ass. Yeddem-it aseggas, isers-it yiwwas. Yelsa-t kul ass, yeddem-it aseggas, isers-it yiwwas. D lmut. Am teqqar Sara Ilyad, am teqqar d ṛṛuḥ, xaṭi. Non, non, xaṭi, mačči d akka. Ah, d Denis. Voilà, merci beaucoup. Teqqar merci beaucoup. Tufa-t-id Pirol Rams, d yelli-s n Ufrik. Yelli-s n Ṭazi. Aseggas. Anebdu ad iles, lɣal uzɣal. Ad iseṭṭel. Ad iḥḍer lqaɛa, ad xedmeɣ di Ḥemmed. Taḍuṭ am teqqar Sara, Samya, Samya. Muqel a Nadia. Axaṭer izimer-nni, taḍuṭ-nni kullec yettɣummu, yettlusu-tt. Ad tt-yels aseggas, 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 i yettelles. Alamma yiweḍ ṣṣuḍ aseggas, ad t-lsen. Yettlusu-tt kullec, yeddem-it aseggas. Alamma yiweḍ aseggas, aseggas-nni, ad t-segnen yiwwas, ad t-lsen, ad s-kksen taqendurt-nni yiwwas. Ad tuɣal d yelli-s. Am teqqar Suhayla, d nekk i tt-id-yufan, ad yi-d-tefkeḍ arraz. Am d-tefk izimer. Ayen i ma tzemreḍ-as i xalti Malika, am teqqar d nekk. Ad tt-id-yufa Denis. Nɛam, tezwar-d waqila Suhayla. Izimer, ad yeddem aseggas, mi d-yewweḍ ɣuct, ad iruḥ ad iseṭṭel. Ad s-ɣeḍlen. Bla fell-aɣ lqaɛa. Iruḥ rnu ṭṭayeb. D acu tenḍeɣ ẓẓerb i teɣliḍ, ddmeɣ ẓẓerb ǧǧiɣ taɣliḍ. Nḍeɣ ẓẓerb i teɣliḍ. Ɛiwed. Nḍeɣ ẓẓerb i teɣliḍ, ddmeɣ ẓẓerb ǧǧiɣ taɣliḍ. Teddmeḍ ẓẓerb-nni, teǧǧiḍ tawwurt-nni, tekkseḍ ẓẓerb, ɣer. Ad tt-imseɛreq, ɛiwed-as kan. Xalti Faḍma, ɛiwed. Nḍeɣ ẓẓerb i teɣliḍ. Nḍeɣ ẓẓerb i teɣliḍ, ddmeɣ ẓẓerb ǧǧiɣ taɣliḍ. Win t-id-yufan, ad s-tefkeḍ arraz. Ad s-tefkeḍ. Tewɛer tagi, am teqqar Samya, Samya. Tagi am teqqar d tissirt. Tissirt. Tufa-t-id, Pirol Rams. Suhayla Cukka. D ṣṣeḥ. Am teqqar Sonia, d acu teɣliḍ? Tamaziɣt taḥrurt taɣliḍt, mačči tissirt, isem-is taɣliḍt. Taɣliḍt, tissirt. Tamaziɣt, isem-is taɣliḍt, mačči tissirt. Tissirt, tissirt. Aqerruy-is di lɛafiya, kemmini susem. Amek, amek? Aqerruy-is di lɛafiya. Aɛebbuḍ-is di lhawa, iḍarren-is deg waman. Ma t-id-tennid, ad t-id-tiniḍ. Ala. Ma t-id-tennid. Af-it-id a xalti Malika. Acu d-tenna-k? Aqerruy-is di lɛafiya. Aɛebbuḍ-is di lhawa, iḍarren-is deg waman. Ini ma yella war tt-id-yini. Aqerruy-is di lɛafiya. Aɛebbuḍ-is di lhawa, iḍarren-is deg waman. Samya, Samya, am teqqar d lamba. Arraz Uzeɛfa, Ḥasina Uccen. Sonia, aha ziɣ ma tecfiḍ. Pirol, oui, Suhila, nekk, ok. D taqerrut n trisiti, am teqqar Sara Ilyada. Ala. D agarru, Belɛid Ɣaliya. Tagi teqqar-aɣ-tt-id zik Tmenṣurit, ttuɣ-tt, ha-t-an, tufa-tt-id Ɣaliya-nwen. Lidya Idyas, iḍarren-is deg waman, agi, d Nna Malika di lebḥer. Arju kan, a xalti Faḍma, semḥ-iyi kan, amek, amek, a xalti? Ur ufiɣ fell-as. Iɛedda akk ɣef teẓgi. Ur yesɛi taɣlennayt, walu. Akka ara d-tini timseɛreq akka. Ad d-tini, Am qqar Ḥasina d agarru. Ala. Jamais. Ha, fem sizi. Ala. Pirol Rams, am teqqar d akureb. Ala, ɛnas kamla. Ḥasina teqqar d agirru zwareɣ-d. Am teqqar xaṭi. Nura taqbaylit ɛiwed-as-d, am teqqar ɛiwed-as-d a Nura. Inuda yakk tiẓgi, wala iḍri-k taɣnennayt. Am barka, truḥ d aḥriruc, teqqar a yemma timmakum. D crocodile, Café Noir. Am qqaren d asigna. D crocodile, d timsaḥ. D timsaḥ, crocodile. Jamais. Am teqqar Belɛid Ɣaliya d asigna. Hala. Jamais. Jamais. Ala, ala, lqaɛa. Jamais. Di lqaɛa. Di lqaɛa. Di lqaɛa. Am teqqar Sonia Yeḥyawi ɛiwed-d Ḥasina. Dagi, dagi. Ḥasina dɣa Sonia. Idurar akk inuda-ten, wala iḍri-k taɣnennayt. Am teqqar aḍu Belɛid Ɣaliya. Jamais. Jamais. Di ddu am teqqar Nasima. Am teqqar Neḥṣan. Acu tenna? Ḥakima yewɛer. Am teqqar d timekḥelt. Tin jebdeɣ amrar, udrar d ṣṣeḥ. Tamekḥelt. D acu wagi d amger. Ah, d amger. Zik inuda yakk tiẓgi. Mi qqar d iṭij irsal ṣṣut. Inuda yakk tiẓgi. Wellah a sidi, zziɣ-d deffir wexxam, zziɣ-d deffir wexxam, ufiɣ-d ṣṣut Rebbi ijeddben. Ɛiwed-as-d kan a xalti. Ḍewreɣ-d deffir wexxam, ufiɣ-d ṣṣut Rebbi ijeddben. Ṣṣut Rebbi. Ṣṣut Rebbi. Ṣṣut Rebbi ijeddben. Am teqqar Faṭima uccen d itri. Faṭima-nneɣ? Ini-as ala, Faṭima. Ala. Ɛiwed-as-d kan a xalti Lwiza. Zziɣ-d deffir wexxam, neɣ ḍewreɣ-d deffir wexxam, ufiɣ-d ṣṣut Rebbi ijeddben. Yerna neḥlaǧ-itent, ddunit akk teḥlaǧ-itent. Ddunit akk teḥlaǧ-itent. Tilawin, tilawin. Axerrub am yeqqar wagi. Am teqqar Nura d leǧnun. Ḍewreɣ-d deffir wexxam, ufiɣ-d ṣṣut Rebbi ijeddben. D iles d tuɣmas, Piru Lrams. Ala. Ticemmaɛin Sonia Yeḥyawi. A Sonia, tecfiḍ ara akk waqila. D ttjur, Nadia Saɛdun. D ttjur. Café Noir d tafunast. Ala. Tilisa. Tilisa, arju, tilisa. Wizan ay tecɛel, ala. Tizizwa, Ḥasin Ɛeqqal. Ala. Isem-ik? Ayen xedmen lɛebad di lexla. Timẓin. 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 Zakiya teqqar tissirt, d irden d temẓin. Ḍewreɣ-d deffir wexxam, ufiɣ-d ṣṣut Rebbi ijeddben. Yekkat-itent ubeḥri. Akka, ṣaḥit. Cukkeɣ ass-agi ad neḥbes dagi, tiɣimit yid-kent am tamment. Ẓriɣ ara, ruḥ. Taqessult-iw lmerjan ur tt-zzin yizan. Lɛafya. Sliɣ yes, lɛafya, lɛafya. Lɛafya. Tufa-tt-id mbarka. Tanemmirt. Cukkeɣ newweḍ-d ar taggara ass-agi, mazal ncallah. Hadi ass n lɛid deg yiḍ. Ncallah, 27 ncallah akked lɛid. 27, Taserdunt-iw, taserdunt-iw mbeɛd ddu tettɛebbi war tetteddu. Taserdunt mbeɛd ddu tettɛebbi war tetteddu. Ssneɣ-tt, ma lkanun. Ad tt-id-inim ma wigad-ihin. Ilaq ad tt-id-inim, ad tt-id-iniɣ nekk. Taserdunt mbeɛd ddu tettɛebbi war tetteddu. Am iqqar tissi. Muhdu. Sissi. Ad Suhila. Suhila, cukkeɣ d kemm i s-yemlan tiririt, neɣ ala, d acu akka d-irkul i Suhila? Cukkeɣ d kemm i s-yemlan. Irsal ṣṣura, iqqar-as d igenni. Sya d ṛṛuḥ, sya d ṛṛuḥ, ar daxel. Ala, sya d lluḥ, sya d lluḥ. D allen. D ifker. D ifker. Asenduq-iw lmeɣluq ar daxel ifuq. Tarmant. Tarmant. Ruḥ, atan bya. Wiza, ad kent-yeɛfu Rebbi, nekkes lxiq yes-kent. Ṣaḥḥit a Lwiza, Sonia, d ifker. D arekti. D amellal am izimer, issaman am uzger. Ilaq ad neǧǧ wigi d imezwura. D iles. D iles. D ayeddid, d ayeddid. D ayeddid. Ameɛna Faḍma, ilaq ma ad nemmel. Ilaq dagi. Islam. Semḥet-as kan i xalti Malika. Xalti Malika ilaq-as kan tirga lɛali. A yemma. Fehmeɣ, Karima Ubelɛid, Karim Ubelɛid, Maroc. Hakima Liberté, on a passé un agréable moment avec vous. Merci beaucoup, Hakima. J'espère que tesɛeddam un bon moment akka d-tenniḍ. Sonia, Sonia, xalti Malika, d ṭṭup, iha yelli. Baba, as di Rebbi. Pirol, a Malika, Hniya, am qqaren Hniya, fkiɣ lehna. Ṣaḥit. Am qqaren fkiɣ lehna. A yemma, a yemma. Taɛrict. Wiza n Ayt Ceɛlal. Tarbut-iw, tarbut-iw, arbabiya, neɣ d isem-is? Guca, 400, 400, mazal tbedd rrḍa, neɣ amek, d acu t-yella, sliɣ-as i wagi. Timseɛreqt-agi. Tarbut-iw, rbiya, guca, amek akken tura? 400 mazal tbedd, acku sliɣ-as di. Ččan deg-s 100, tuɣal ar akken tella. D acu, waqil. Akken baqiya, ččan deg-s 100. D tagi. Ččan deg-s 100, tuɣal ar akken tella. Waqila d itran. D itran. D itran, Lwiza. Karima Boutmara teqqar merci beaucoup a Nadia pour la soirée, ṣaḥa sḥurkum, et bon rêve pour xalti Malika, qqaren tirga lɛali, ruḥ ad teṭṭseḍ. Tirga lɛali, tirga lɛali. Ruḥ ad teṭṭseḍ. Ḥasina, rajut timucuha n yemma. Ncallah ad d-uɣal tikkelt nniḍen direct timucuha, Ḥasina. Ncallah. Ad kent-teqqar ma tnezhem tikurin. Tirga lɛali, tilawi lɛali, ṣaḥit. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, s-fkeɣ i xalti Faḍma awal n taggara. Xalti Malika, tirga lɛali, ḥbes. Awal n taggara, ad zwireɣ qbel deg-m. Ṣaḥit. Mi uklal sslam, jmi aɣ-d-ijemɛen d lwaḥid, ami d-ttsuɛun iɣriben, ami ten-nettsuɛu, ami nella neffer deg yexxamen, tigad yeɣran sɛant akka ikarṭaben-agi qqaren. Ikarṭaben-i? Akka yiwet nekkini d tamɣart, d wagi kan palu. Ur sɛiɣ ara wagi. Ur sɛiɣ ara. Teqqar tesɛiḍ aqerru. Acu d iẓra. Ur sɛiɣ ara akk aqerru. Ala, Allah ibarek. Ad nessineɣ akka. Ayɣer ur sɛiɣ ara? Amin, wellah ma bɣiɣ yessetma ula yiwwas ḥaǧa ma nniɣ-asent akka. Tura ad sent-fkeɣ akk azul d aḥmayan i Lwiza n yemma, i Farida, i Bexxi, a xalti Sɛid i Bexxi, i yessi-s Farida anta di Kanada, i yelli-s xali Lḥasen attan di Kanada. Wigad-agi d iɣriben akk s lǧemla, win ttuɣ ad yi-semmeḥ, Ɛmer Faṭima atan di Marikan. Akk wigad-agi akk Sɛid-inu ttwanṭaqen, xwalti Ṭerrac. Ad uɣaleɣ ɣer tmurt-iw, ar gma d warraw-is, tameṭṭut Muḥend U Sɛid d warraw-is, weltma Mesɛuda d warraw-is. Wigad-agi d igad yellan di tmurt, arraw-iw. Ɣas akka ur d-sellmen ara fell-i, ur yefka Rebbi lxir d rrbeḥ. Leɛmer i yi-d-tesferḥem akka, ad d-tinim a yemma tanemmirt-im, ad zuxxeɣ cwiṭṭeḥ. Aql-i qqimeɣ dagi d tablaḍt. Tura ur nefka akk azul d aḥmayan i at tmurt-iw, rebɛa tɣemmar n ddunit. Ad ikkes Rebbi lehlak si le monde, ya Rebbi, ɣer lxir, ad yesseḥlu Rebbi imuḍan, ad yesseḥlu Rebbi imuḍan, ad iseggem Rebbi Lezzayer, ad yekfu Rebbi lmacqa. Ay Ṛebbi, igad-agi mi ruḥen akka, ad awḍen salmin, ad uɣalen ɣer Ncallah. Ad sferḥen imawlan-nsen. Awer nesɛu akka ayen iqerḥen. Ncallah ad d-yas lɛid, ad nefreḥ merra, ad nemɣafar. Ad yeḥlu lehlak, igad yemmuten ur sen-iṭṭerqen jeld lɛelya. Igad yemmuten, ad id-ixlef Ṛebbi si leḥlal. Ncallah ya Ṛebbi, ncallah. Ad yefk Ṛebbi ṣṣber i imawlan n wigad ijerḥen, ad ḥlun taswin-nsen. Ncallah. Ḥlu lmut a tewɛer, faruq n tasa yewɛer, yessu-yaɣ lemṛaṛ, yesrew llan d lqawi. Ay agellid n At Ṣṣfar, azen-aɣ-d ṣṣber, mlet-aɣ-d abrid lɛali, nekkni si tarwa n leḥlal ikennun iṭṭer, ayen yebɣun iɛeddi, mi nettwali lbaṭel iṣar, ur nezmir ad nehder, d lḥeqq yeggugem s yimi. Akka, tanemmirt. Tanemmirt. Mbarka, awal n taggara. Nekk am d-iniɣ i kemm d tamezwarut, ṣaḥit a Nadia, tekkseḍ-aɣ lxiq bezzaf, nekkini tekkseḍ-iyi mliḥ lxiq, yeɛṭi-kem ṣṣeḥ imi d-teɛriḍeḍ akka ad tiliɣ gar tigad tiwaqurin-ayi-nneɣ, tafeqqarit, yeɛni qerbent-iyi irkul. Wigad yakk i d-yettmuqulen akka, iniɣ tanemmirt mi d-teqqimem yid-neɣ, aql-i ttsellimeɣ akk fell-awen, mačči d yiwen ad t-id-iniɣ, kra n win i d iyi-yessnen, ama d imawlan-iw, ama d lǧiran-iw di la quatre, wala dagi, wala akk Leqbayel anda ma llan. Nekk ḥemmleɣ mi ara tiliḍ akka yid-neɣ, Mbarka, tettcebbiḥeḍ tidwilin. Nniɣ-am-d, nekk anda ruḥeɣ, anda tebɣiḍ ad tedduḍ, bien sûr, ruḥ-d, fiḥel akk ma ssawleɣ-am-d, ɛnu-yi-d alamma d talemmast neɣ alamma d tasga. Tanemmirt. Ṣaḥit. Nekkini sellmeɣ, akken ad sellmeɣ ɣef imawlan-iw akk. Ad sellmeɣ imawlan-iw. Ad sellmeɣ ɣef Faṭima-nneɣ, mselxir a Faṭima, ṣaḥa sḥuṛ-im. Tagust-nni ara ṣaḥa sḥuṛ-im. Aṭas, aṭas. Faṭima-nneɣ Muḥend Umuccen. Ttsellimeɣ ɣef imawlan-iw akk. Ttmenniɣ-as i gma ccfa. Ncallah. Ncallah ad yeḥlu Ṛebbi. Ttmenniɣ-as i gma ccfa, ncallah. I gma Ɛli. Sslama meqqran, ncallah. Ttmenniɣ-as ccfa. Ṣaḥit, tanemmirt. Semḥet, ttuɣ yiwen ula d nekkini, ɛziz fell-i, ala winna i ɣ-d-teǧǧa tmeqbert. Xali, ɛziz fell-i, ala win i d-yeqqimen d rriḥa n yemma. Ad sellmeɣ ɣef xali Ṭaher, ad as-d-ifk Ṛebbi lbaraka. Iḥus, iḥus, atan deg uxxam, ur d-yetteffeɣ ara. Ncallah. Ad as-ifk Ṛebbi lbaraka, ad as-ifk Ṛebbi ccfa. Ad ikemmel akka i wussan s lehna d warraw-is. Ɣas akka iḥus, yella-yaɣ d aɛekkaz. Akka nettuɣ Mustafa. Yelha kan, bien sûr, xali, akka. Gma-s, gma, ala wagi i nesɛa. Nesɛa yiwen Ṛebbi, yiwen xali. Akka. Sɛiɣ Ṛebbi d yiwen xali. Akka. Aql-i wellah ar acḥal ayagi kul ass, ini-as azekka ad ruḥeɣ ɣer xali, ad yi-d-ifk Ṛebbi d acu ara yi-ṭṭfen. Ad azekka ad ṣṣbeḥ ad kkreɣ ad ẓreɣ xali, ad yi-d-ifk Ṛebbi d acu ara yi-ṭṭfen. Ncallah, hatta ya lɛid ad nemẓer a xali, ad ttsellimeɣ fell-ak. Ssaleɣ yes-k, qqaren-d ddut yuɣ wara, yettruẓu, aql-i ferḥeɣ imi tzemreḍ tuẓameḍ, aql-i ferḥeɣ yes-k. D rriḥa n yemma taɛzizt. Ṣaḥit. A tasa ur s-trugmut, yemma-s medden akk temmut. A tasa ur s-trugmut, baba-s medden akk yemmut. Gujlen akk medden, a ɣ-ifk Ṛebbi lbaraka, a Ṛebbi ǧǧan-aɣ-d lbaraka. Nitni ad d-taweḍ ṛṛeḥma. Ɛla ǧiha, i wass n ǧiha, akk akken ma llan. Izdayriyen s umata. Ṣaḥit. Ad nsellem ɣef leɛbad-agi ɣ-d-yessawlen akka. Nettmenni-yasen aseggas lɛali, ncallah, akk i lɛibad. Wigad-agi ɣ-d-yessawlen akka, ncallah. D ṣṣeḥ, wigi akk i wigad-agi ɣ-d-yessawlen akka, nettmenni-yasen ussan lɛali, ncallah. Nettmenni-yasen tirga lɛali, gar yergunayen lɛali, am Malika. Ah, tirga lɛali. A xalti Ǧamila, yella wi tettuḍ neɣ? Cukkeɣ tuɣ yessi-tt-id. Iɣriben, iqriben. Iɣriben, wigad i iqriben, akka. Azul d aḥmayan fell-asen. Ad s-iniɣ aseggas ameggaz i Rabeḥ-nneɣ, tiziwin tidet, seg l'anniversaire-is. Txemmem-it-id Sonia. Txemmem-it-id Sonia d Ɣalya. L'anniversaire, Ilyas Rabeḥ. Nniɣ-as teɣzi n leɛmer lɛali. Amulli ameggaz, ncallah. Amulli ameggaz i Rabeḥ, i winat Ilyas. Ttmenniɣ-as ddunit lɛali, ussan lɛali, ncallah, teɣzi n leɛmer. Ruḥ. Ur ssawaleɣ ara. Ali Salmi, aseggas ameggaz. Teɣzi n leɛmer, tazmert n tzemmurt. I Rabeḥ, ad k-yeɛnu Rebbi di lɛun-ik, ad k-yefk Rebbi teɣzi n leɛmer, ad yeḥrez Rebbi arraw-ik. Ncallah aseggas amerbuḥ, Ilyas. I Rabeḥ, i Ǧamila. Nekk ur ẓriɣ ara ihi. Amulli ameggaz. Amulli ameggaz. Xalti Malika, tirga lɛali. Kini s wala meqqren fell-am. A yelli, ruḥ. S wala meqqren fell-am, ad tiliḍ, ncallah. Ncallah. Ad tneǧḥeḍ deg uxeddim-agi. Ncallah, ncallah. Ncallah ad ad nefreḥ akk yis, ad nefreḥ akk yis. Ad nefreḥ nekkni, ad tferḥeḍ kečč. Ncallah, ya Rebbi, d wagi d iswi. Ncallah, ad saleɣ ɣef gma, ad saleɣ ɣef Maylas, ad saleɣ ɣef Milya, ad saleɣ ɣef tmeṭṭut-is. Atan ttuɣ s yisem-is. Fadila. Axaṭer ur yettmektay ara. Obligé ttuɣ-tt. Ass-agi atan ttuɣ isem-is. Azul ɣef Fadila mliḥ mliḥ. Atan bien. Nnasen tirga lɛali dayi. Leqbayel i yellan. Imaziɣen akk n ddunit. A win ɣ-yessnen, a win ur nessin, asal fell-as. Dɣa wigi i ɣ-d-yettmuqulen akka. Ncallah ad ilin akk wigad i ɣ-d-iheddren akka, wigad i ɣ-d-yettmuqulen akka. Ad tilim bxir ɛla xir, ken-id-yaf lɛid bxir ɛla xir. Ncallah. Tferḥeḍ. Tferḥeḍ a xalti Malika mi d-heddren akkagi, mkul yiwen anisi tferḥeḍ. Ferḥeɣ, ferḥeɣ akk ma ssaren akka lehdur. Amack-it. Amack-iten akk, kul yiwen as-id-yerra. Akka, reɛden. Reɛden. Akk. Ferḥen, ferḥen. Acu ara tettuɣal akka kul. Ad tefka-yas akk lɛid amerbuḥ. Ncallah. Ncallah. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, yemmaḍ akin, yemmaḍ akka, kunwi d tawacult-nneɣ irkelli, nweffi-ken. Deg wacu ad kem-ɛiwen? Ad ɣ-ttnezzihen. Ini-as ad xedmen j'aime. Ini-as ad xedmen j'aime. Ad xedmen lkuraj, ad nesɛu j'aime. J'aime, ad d-kkin ɣef j'aime. Akka, akka. La force des bras. La force des bras, kullec. Yali canna. Anɛam. Ini-as kul yesla ɣef teqbaylit. Meɛlum, taqbaylit anga tella ad d-teffeɣ. Akka, anda yella uqbayli, ad t-neqsed, ad t-nesseḥḍar. Nniɣ-d kunwi d-yeqqimen yid-neɣ, myal yiwen s yisem-is, myal yiwet s yisem-is, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma yella d acu i d-necceḍ, surfet-aɣ, imi d srid, teẓram belli d tilawin, ahat ur ɣrint ara, ḥemmlent kan aqeṣṣer, ḥemmlent taḍsa, ur yelli kra deg wulawen-nsent. Ihi, ssarameɣ sɛeddam yid-neɣ tadwilt igerrzen. Ar tufat, ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ṣaḥḥa sḥur-nwen, ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Bye bye. Ad wen-ceggɛen i tceqquft daɣen.